A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo zuqc benx ceix baengh orn nyei mienh. Mbuo ganh yaac zuqc maaih baengh orn fai maaih njien-youh caux dongh wuov mbuo ceix daaih nyei ga'naaiv orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix beiv joux mienh waac caux Janx-Kaeqv waac ndaangc. Janx-Kaeqv gorngv zauv. Zauv naaic mbuo gorngv zeix, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, fai Tin-Hungh zeix baamh mienh, mbuo gorngv joux zeix joux waac naaiv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih liuz, gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeix cuotv maanc muotc, gauh hlo jiex zorngh gauh faix nie-mbung. Maanc horngh maanc muotc Ziouv zeix bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. juangc jienv buov zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gouv mbuo yietc seix, dor-ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih. Mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem, Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh en. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc benx ceix njien-youh orn-lorqc nyei mienh. Liuz mbuo ganh ceix nyei mienh yaac zuqc maaih njien-youh, yaac bun yiem sin-hlen nyei mienh, haaix dauh yiem fatv mbuo, ninh mbuo yaac haih caux jienv mbuo njien-youh. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev se mv maaih haaix nyungc dunh yunh nyei ga'naaiv, mv maaih haaix nyungc dongh waac mv maaih dorngx gorngv nyei, mv maaih mienh longx duqv nzengc, mv maaih sic dongh waac mbuo mv zuqc gorngv, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen. Baamh gen se benx zuiz nyei dorngx, zuiz-mienh yiem nyei dorngx. Mbuo cingx daaih oix zuqc buangh deix sic. Mv gunv mienh, mv gunv mbuo ganh, mbuo zungv maaih dorngx dongh waac mv yaauc orqc. Maaih dorngx dongh waac zoux mv taux dorngx, zoux mv taux gorqv. Mienh yaac maaih waac gorngv mbuo, mbuo yaac maaih waac guaix mienh. Naaiv se mbuo baamh mienh. Mbuo benx ceix baengh orn nyei mienh se hnangv haaix nor ceix? Mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei za'gengh zoux orqc. Mbuo mienh gorngv, zoux haaix nyungc za'gengh zoux, mv dungx jiuv a'nziaauc. Zoux haaix nyungc za'gengh ziangh zien nyei zoux aqv. Mv zeiz oix zoux deix mv oix zoux deix nyei orqc. Mbuo gengh longc nzengc hnyouv hnangv nor zoux. Mv baac se mv zeiz gorngv longc hnyouv zoux gau siangx kouv, siangx qiex jiez, zoux gau hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei se mv zeiz. Mv baac mbuo oix zuqc longc hnyouv nyei zoux, zoux daaih horpc hnangv wuov nyungc waac orqc. Longc hnyouv duqv nyei, njiec qaqv duqv nyei, mv baac mv zeiz benx hmien benx mueic nyei hnangv nor zoux. Hnangv nor nor, mbuo ganh kouv, buatc mbuo nyei mienh yaac kouv. Hnangv nor se mv zeiz zoux bun mienh njien-youh, liuz mbuo ganh yaac mv njien-youh. Mbuo mienh nyei maengc se biaux ndutv oix zuqc zoux gong. Mbuo oix zuqc lorz gorngv haaix nyungc se zoux bun mbuo haih yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex. Haaix nyungc gong se puix mbuo, mv baac mv zeiz longc nzengc qaqv zoux gau, liemh mbuo ganh nyei maengc zungv haih guangc nyei se mv zeiz orqc. Weic naaiv mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv haih zanv, haih dingh, haih gaux. Weic zuqc mv zeiz hnangv nor nor, aav dangh zoux mingh zoux daaih, zinh naaic hoic zuqc mbuo ganh mi'aqv, mbuo yaac mv hiuv. Hnangv naaic mbuo ceix baengh orn nyei mienh aah, mbuo zuqc buatc gorngv gong se jienv nyei, mv baac maengc gauh jienv jiex. Mbuo zuqc lorz haaix nyungc zoux duqv zornc duqv, mbuo yaac za'gengh oix zuqc zoux. Mv baac jangx jienv, mv zeiz zoux gau mv gunv hmuangv doic, zorqv fu'jueiv, auv-jueiv, fai zorqv mbuo nyei domh mienh diex maac bungx guangc, bungx huaang nzengc mingh. Mbuo oix zuqc zoux horpc, oix zuqc mangc jienv. Zoux nyungc mbuo yaac zuqc mangc mienh, mangc gong, mangc ziangh hoc, mangc ziex nyungc, bun ninh puix yaac horpc ninh nyei dorngx, horpc ninh ziangh hoc. Mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz za'gengh mangc jienv mbuo nyei gong zoux hnangv. Mbuo yaac oix zuqc a'hneiv njien-youh dongh mbuo maaih nyei. Mbuo maaih nyei ga'naaiv, mbuo yaac za'gengh dorh daaih longc, mv zeiz guangc jienv wuov. Liuz haaix nyungc haih tengx mbuo zoux cuotv haaix nyungc, mbuo za'gengh longc wuov nyungc. Zoux gong nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc njien-youh a'hneiv nyei zoux. Naaiv se zoux bun mbuo zoux gong mv baac mbuo haiz mv kouv, yaac mv maaih waac ngopv, mv maaih dorngx gorngv wuov nyungc wuov orqc. Mbuo mienh naaic maaih deix gorngv zoux gong kouv haic, zoux gong kouv haic. Se gorngv mbuo zoux jienv mingh, ngopv jienv mingh, mbuo zinh naaic za'gengh haiz kouv aqv. Noic-noic mv duqv gong ziangx, noic mv duqv gong setv, mbuo haiz oix bungx buoz haic aqv, mv oix muoqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo a'hneiv njien-youh nyei, zoux gong yaac benx nyungc dongh waac zoux bun mbuo maaih njien-youh. Mbuo hitv kuonx se zoux jienv gong mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv duqv hitv kuonx. Maaih deix mienh hitv kuonx za'gengh mv muoqv haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac za'gengh zien hitv kuonx naaic se gorngv mbuo zoux mbuo nyei gong, mbuo manc-manc zoux jienv mingh, mbuo mv dingh, mv baac mbuo mv zeiz beqv. Hnangv nor zoux nor, haaix jangx zoux jienv gong mv baac duqv hitv jienv kuonx, weic zuqc mbuo nyei hnyouv duqv hitv kuonx. Mbuo nyei buoz-zaux yaac mv zuqc huaang-zaang nyei zoux. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac haih zoux bun mbuo haiz a'hneiv nyei zoux gong. Zoux gong yaac za'gengh njang hmien njang mueic nyei zoux. Zoux cuotv daaih yaac za'gengh longx nyei wuov nyungc. Mbuo yaac mv guaix mienh, mbuo yaac mv zuov mienh, mbuo yaac mv nqemh mienh guangc gong bun mbuo. Mbuo ganh a'hneiv nyei zoux, ei jienv mbuo nyei oix wuov zoux, zoux ziangx daaih mbuo yaac za'gengh mangc liuz, za'gengh haiz kuh yiem, haiz sung, mbuo ziouc haiz a'hneiv haic, ziangx mingh mbu'ziex mbu'ziex nyungc gong mi'aqv. Se gorngv mbuo zoux gong ziangh hoc mbuo mv maaih njien-youh, mbuo kungx buatc mienh mv zoux, mbuo kungx guaix jienv mienh nor, mbuo zoux gong naaic za'naaic benx hoic mbuo nyei jauv, mv zeiz a'hneiv njien-youh nyei jauv orqc. Mbuo mienh haih zoux ziex nyungc yaac haih goiv yienc jienv mingh. Hnangv naaic mbuo mv haih yietc liuz yietc seix nanv jienv wuov nyungc sic, mbuo zuqc tiuv jienv mingh nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux longc jienv nyei dorngx, mbuo gengh zuqc nanv jienv wuov norm dorngx mingh taux mingh. Se gorngv mbuo ndaamv-jauv ndaamv-jung zorqv bungx guangc mingh, hnangv nor nor zoux bun mbuo yangh nyei jauv za'naaic ba'gaang ba'gaaix mingh mv taux dorngx. Mbuo gengh zuqc nanv jienv mangc gaax, haaix nyungc dongh yie funx ziangx oix zuqc mingh, yie gengh mingh taux duqv, mingh taux dorngx mingh. Mv gunv taux siepv deix, taux donc deix yaac mv benx haaix nyungc, da'faanh yie duqv mingh orqc. Mbuo yangh jauv donc mv benx haaix nyungc, mv baac bun mbuo mv dingh, mv zueiz, yaac mv daaux nqaang. Ninh daaih hnangv haaix yaac taux ziangx aqv, donc deix hnangv. Liuz mbuo mangc mienh, mbuo yaac mv zeiz kungx mangc ga'nyiec beih zaangc hnangv. Mbuo zuqc mangc ndau wuov taux gu'nyuoz, gu'nyuoz hnyouv nyei dorngx. Mbuo longc jienv jiex mangc mienh nyei hnyouv. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix benx kuv mienh, oix zoux kuv mienh, yaac mv zeiz la'guaih zoux diqv dien ga'nyiec beih zaangc nduov dangh mienh hnangv. Bun mienh jiex jauv buatc dangh mbuo zoux nyei sic, bun mienh a'hneiv mbuo. Liuz mbuo ganh mangc mienh, mbuo yaac mv zeiz buatc dangh ga'nyiec hnangv ziouc a'hneiv mienh. Mbuo zuqc mangc taux ndo nyei dorngx, mangc taux ninh nyei hnyouv, mangc taux ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei fiem-eix, ninh se benx zuqc haaix nyungc mienh. Liuz aeqv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv zien-zien ninh se benx haaix nyungc mienh. Maaih yietc nyungc se benx mbuo jiu tong gorngv waac nyei jauv. Mbuo gorngv waac nyei jauv se longc jienv nyei orqc, weic zuqc zoux bun mbuo laanh bieqc hnyouv laanh, laanh haih bungx hnyouv laanh. Se gorngv mbuo mv duqv gorngv waac nor, mbuo gengh cai naaic duqv cai, cai maiv zuqc, hnangv haaix cai yaac cai maiv horpc. Hnangv naaic mbuo gorngv waac nyei jauv se longc jienv nyei. Se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv zoux longx nzengc, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, zoux liuz aqv, jomc za'eix mi'aqv, jomc qaqv mi'aqv. Mv baac sic ninh mv hnangv mbuo oix wuov nor, naaic yaac mv benx haaix nyungc orqc. Mbuo aengx jiez gorn, aengx zoux nzunc. Mbuo mienh se benx ndau waac oix zuqc mv nyiemc suei nyei mienh. Mv nyiemc suei se mv zeiz gorngv nyiemc suei bun mienh nyei jauv. Mv nyiemc suei weic mbuo nyei maengc, mv nyiemc suei mbuo nyei kouv naanc, mv nyiemc suei mbuo nyei ga'naanh nyei jauv. Ziex nyungc nyei mbuo gaav laaic zoux gorngv mv duqv, ninh yaac haih duqv nyei. Ziex nyungc mbuo duqv daaih mv baac dieh hnoi mv haih yietc liuz caux mbuo yiem, ninh daaih haih mingh nyei. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, zoux nzunc mv duqv mbuo aengx zoux nzunc. Mbuo mv dungx gaengh suei ndaangc. Mbuo mv nyiemc suei naaic hnangv nor. Se gorngv yie zoux liuz mv nyungc aqv, mv baac mangc daaih zoux mv duqv, mv benx haaix nyungc, yie aengx jiez gorn lorz ganh nyungc zoux. Zoux jienv mingh yietc douc mangc gaax, za'gengh zoux duqv mingh nyei fai? Gorngv huaah daaih, zoux mv zoux, zoux mv cuotv haaix nyungc. Huaah mv zuqc nor, mbuo aengx lorz ganh nyungc zoux. Maaih dauh janx-muangz nor, ninh mv baac jiez gorn kouv nyei. Ninh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv. Zinh nyaanh yaac mv maaih longc, yaac mv maaih daaih bun fu'jueiv. Lai-hnaangx yaac mv gaux nyanc. Ninh daaih maaic lai-hnaangx, maaic gau yaac mv siau zuqc dingh. Zuqc aengx mingh maaic ganh nyungc ga'naaiv, maaic maaic douc yaac muangx daaih mv siau. Ninh ziouc mingh mangc mienh hnangv haaix nor zoux, zoux hnyungv cingx daaih yiem duqv jiex. Ninh buatc mienh zin orv maaic. Ninh mangc liuz ninh gorngv, njang hnoi ninh mv baac oix zoux nyungc orv maaic. Mienh maaic dongh haaix norm jaax-zinh, ninh yaac caux mienh dongh wuov norm jaax-zinh maaic. Ninh gorngv liuz ninh za'gengh jiez gorn zoux. Zoux daaih maaic mingh maaic daaih, haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei orv kuv, ninh ga'naaiv zaanc. Mv gunv ninh ganh ga'naanh nyei mv baac ninh mv njapv. Ga'naaiv nyanc haaix dauh tov jaa, ninh daaih zuov tengx mienh jaa, ninh yaac mv longc nyaanh, baeqc baeqc bun mienh hnangv. Zoux bun mienh haaix dauh yaac oix ninh. Nqa'haav ninh zoux nyei saeng-eix gunv zoux gunv wangc, gunv zoux gunv wangc. Zoux gau ninh za'naaic benx yietc dauh maaih mengh nyei mienh, haaix dauh yaac hiuv duqv ninh. Yie gorngv oix nyanc oix zin, yie gorngv oix nyanc nyungc hnaangx, haaix dauh yaac jangx zuqc mv dauh janx-muangz. Naaiv se mbuo mv nyiemc suei nyei mienh. Liuz Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, oix maaih njien-youh nyei mienh, oix maaih baengh orn nyei mienh se dongh haaix nyungc mienh? Ging-Sou gorngv maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei hnyouv se mv maaih guv guaix nyei hnyouv, mv maaih pienx mienh nyei hnyouv, mv maaih laic nyei hnyouv, yaac mv maaih hnyopv nyei hnyouv. Za'gengh cing nyei, nzang nyei, mv maaih haaix nyungc la'fapv, mv maaih njoqc nyei dorngx. Dongh nyungc mienh aah, oix maaih njien-youh. Ziouv ganh oix winh ninh mbuo zoux nyei gong-buonc. Ziouv ganh oix buatc ninh mbuo zoux nyei gong, ninh Ziouv oix winh bun ninh mbuo. Mbuo ganh ni, mbuo se benx ceix bun mienh maaih baengh orn wuov nyungc mienh fai? Ging-Sou gorngv, kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo benx yietc dauh faix-fiuv nyei mienh, mbuo haiz mbuo ganh zungv puix haaix dauh. Mv baac Ziouv gorngv, se gorngv mbuo benx mbu'ndongx mienh, mbuo benx jaax tei nyei mienh, mv zeiz benx mborqv tei, buov tei guangc nyei mienh. Buov tei guangc nyei mienh se hnangv haaix nor? Se beiv hnangv maaih i dauh a'nziaauc doic longx nyei, laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei. Mv baac yie yietv bieqc mingh taux caux ninh mbuo nziaauc douc, yie ziouc dorh mv bung mingh gorngv bun wuov bung muangx, dorh wuov bung mingh gorngv bun wuov bung muangx. Naaiv se benx mingh buov mienh nyei jouh, buov mienh nyei tei, mv oix bun mienh aengx daaux nqaang mingh lorz doic, bun ninh mbuo yiem ninh mbuo dorngx hnangv, cuotv liuz yie ganh mingh. Naaiv mbuo caeqv a'nziaauc doic cuotv mingh, mv zeiz kuinx i bung mienh horpc hnyouv. Mbuo mienh naaic haaix nyungc mienh yaac maaih. Mienh nzengc-nzengc camv, bieqc daaih nzemx bieqc mbuo mbu'ndongx nor, ninh mv zeiz oix daaih ceix meih mbuo, mv zeiz oix daaih zoux bun mbuo horpc hnyouv doic, mv zeiz oix daaih zoux bun mbuo laanh a'hneiv laanh. Mv baac ninh daaih se nqenx jienv mbuo, oix zorqv mbuo caeqv guangc mingh, bun mbuo caeqv bun nqoi daaih, mv bun mbuo benx kuv doic, yaac mv bun mbuo caux mienh horpc, bun wuov dauh nqemh wuov dauh, aengx bun wuov dauh maiv oix wuov dauh. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei za'eix. Da'faanh Ziouv gorngv, kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih nyei mienh se maaih njien-youh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, mbuo douc waac naaic, waaic wuov bung mbuo mv douc, mbuo douc longx wuov bung. Mienh zungv oix nzaeng jaax haic aqv. oix cuotv waac-huv haic aqv. Mv baac mbuo gorngv naaic mbuo zorqv longx wuov bung ndau mingh gorngv bun wuov dauh muangx, aengx zorqv mv bung nyei longx bung ndau mingh gorngv bun wuov dauh muangx, zoux bun ninh mbuo i laanh ziang naaic a'hneiv doic, zoux bun mienh horpc hnyouv daaih, benx zoux win nyei mienh yaac haih benx pong-youv doic. Naaiv se benx kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih nyei mienh. Mv baac ih zanc mbuo nzengc-nzengc camv mbuo zoux haaix nyungc mienh, mbuo mingh taux haaix, mbuo dorh mienh daaih gapv zunv doic horpc fim dongh eix, zoux bun a'nziaauc doic laanh hnamv laanh nyei hnyouv aengx jaa camv daaih fai? Fai aeqv, mienh zungv yiem longx nyei, mv baac mbuo yietv taux daaih, zinh naaic zorqv ninh mbuo caeqv mingh yietc dauh yietc bung gorqv, zorqv jaav waac gorngv daaih bienv bun mienh ndaam jienv, zorqv jaav sic maaic bun mienh nyiex jienv, caeqv ninh mbuo, mv oix bun ninh mbuo laanh a'hneiv laanh. Lengc jeiv nyei caeqv i hmuangv nyei mienh se maaih camv nyei. Maaih deix zoux ziangx hnamv haic, korv-lienh haic mbuo, oix tengx mbuo i hmuangv bieqc hnyouv doic liuz laanh hnamv laanh. Mv baac aav dangh ninh mbuo caux m'jangc dorn gorngv yietc nyungc, caux m'sieqv dorn aengx gorngv yietc nyungc. Gorngv daaih zoux bun ninh mbuo jaa maaih dorngx nqemh, jaa youx, jaa haiz maiv oix mbuo ganh nyei mienh. Maaih deix bieqc mingh caeqv sieqv-maac doic, mingh caeqv dorn-diex doic, mingh caeqv i muoz, mingh caeqv waav juoh nziex doic. Maaih deix mingh caeqv waav zuoqc haaix nyungc nziaauc doic. Mbuo mienh mv oix bun mienh njien-youh nyei yiem. Mbuo mienh mv oix bun mienh baengh orn nyei yiem. Mbuo ziouc zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Da'faanh haih caeqv duqv nqoi mienh, da'faanh haih bun mienh bieqc hnyouv dorngc, yie laaic dorngc, meih yaac laaic dorngc, zoux bun mbuo ziang naaic mv oix gorngv waac, mv oix buatc hmien, mangc yaac mv oix mangc. Buatc wuov dauh taux naaiv, yie oix simv mingh wuov. Buatc wuov dauh gan diuh jauv, yie zuqc mingh yangh ganh diuh jauv. Se gorngv juangc jiu-baang, maaih dauh zueiz mv liuz, maaih dauh aengx oix zueiz ganh liuz, maaih dauh zueiz wuov ndaangc, maaih dauh zueiz nqa'haav, fai maaih dauh zueiz mv bung gorqv nor, maaih dauh aengx simv mingh zueiz huaav bung norm gorqv. Da'faanh Ging-Sou gorngv mbuo kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih njien-youh nor, da'faanh mbuo mv zeiz kuinx i bung mienh horpc hnyouv nyei mienh, mbuo hnamv daaih mbuo maaih haaix nyungc? Mbuo mv zeiz maaih njien-youh, mbuo maaih you-nzauh. Mbuo yaac haih zoux bun mienh maaih you-nzauh. Naaiv se mbuo baamh mienh hec duqv zoux nyei jauv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv dingc mv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh. Mienh gorngv nyei waac naaic zien nyei fai? Da'baav mienh aac, maaih mienh yiem mbu'ndongx coqv gau, mbuo ganh i bung zungv mv duqv gorngv waac, zungv maaih haaix nyungc yaac mv duqv naaic taux yietc dangh. Ziang naaic yiem yiem yietc laanh yietc norm hmien, ziang naaic hnangv nor yiem jienv mingh, bun mienh zorqv mbuo caeqv daaih yietc dauh yietc bung yiem, gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv nyiemz mi'aqv. Zinh ndaangc zuqc doic nyei ziangh hoc ndongc haaix nongx, ninh maaih haaix nyungc yaac jangx taux mbuo, mbuo maaih haaix nyungc yaac jangx taux ninh. Mv baac ih zanc maaih mienh fapv bieqc daaih, zorqv mbuo nqenx cuotv mingh, zoux daaih haaix jangx hnamv mbuo nor. Mv baac gengh zien ih zanc mbuo samx mangc gaax, mienh gorngv nyei waac naaic zien nyei fai? Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, dongh mbuo hiuv duqv mv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh. Ninh gorngv nyei waac naaic zien fai jaav fai, mbuo gengh oix zuqc hiuv. Mbuo mv zeiz daan muangx yietc bung mienh nyei waac, liuz mbuo ziouc dingc aqv, gorngv naaiv se dorngc mi'aqv, naaiv se maiv horpc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv hnangv haaix nor, bun mbuo haih bungx dingc hnyouv, bun mbuo haih sienx gorngv mbuo nyei doic, mbuo nyei wuov dauh mienh naaiv, ninh se benx yietc dauh longx nyei mienh, ninh benx yietc dauh kuv mienh, ninh mv zeiz dongh wuov ih zanc mienh gorngv taux wuov laanh mienh. Maaih deix waac nziex maaih dien nyei, mv baac mv maaih duqv ndongc naaic camv. Fai maaih deix ninh mbuo gorngv nyei ziangh hoc, ninh mbuo funx dingc gorngv oix gorngv taux haaix bung ndau, mv zeiz gorngv daaih ndongc naaic nyei waaic. Mv baac douc wuov laanh mienh, douc daaih za'gengh ciouv, za'gengh waaic nyei, zoux bun muangx haiz wuov dauh mienh za'naaic dingc hnyouv gorngv, yangh naaiv jiex, mbuo mv caux dauh mienh, mbuo yaac mv naaic ninh, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei aqv. Mienh zoux hnyungv yaac baac mv taux yie, yie zoux hnyungv yaac mv taux mienh. Mbuo ziouc haih nqemh mienh orqc. Hnangv naaic ziex dauh mienh jiez gorn hnamv doic nyei, jiez gorn zuoqc doic nyei, jiez gorn maaih hnyungv yie lorz meih, meih lorz yie, yie weic meih daux gaux, meih yaac weic yie daux gaux. Mv baac zanc zoux mingh zoux daaih, ziang naaic ziangh haaix benx win ninh mbuo yaac mv hiuv. Ziang naaic yietc dauh yietc bung gorqv yiem, yie hnamv daaih meih hnangv nor, meih yaac hnamv daaih yie hnangv wuov nor. Mv baac zien sic mbuo mv hiuv. Gorngv gorngv wuov dauh mienh ninh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo. Weic naaiv mbuo yiem haaix mbuo zuqc ceix baengh orn, liuz mbuo ganh yaac benx maaih baengh orn nyei mienh. Se gorngv mbuo mv ceix baengh orn nyei mienh, mbuo ganh yaac mv maaih baengh orn. Mbuo nyei hnyouv siou jienv, bingx jienv orqv nyei sic nor, mv gunv mbuo ndongc haaix nyungc oix zoux hmien njang nyei, njiec njiec wuov, mv baac ninh daaih maaih diuc bingx jienv gu'nyuoz. Mbuo yaac mangc mbuo hiuv nyei. Ninh daaih maaih nyungc, ninh mv dongh diuc, ninh mv hnangv wuov horpc zuqc hnangv wuov. Hnangv naaic mbuo mienh, haaix dauh daaih gorngv hnyouv mbuox mbuo yaac zeiz, mbuo oix zuqc muangx deix liouh deix, sienx deix dien, mv baac sienx nzengc mv duqv. Weic zuqc mbuo mienh douc waac naaic ninh mv haih hnangv wuov yiem gorn ninh mbuo douc nyei waac. Hnangv mbuo jiuv nziaauc mbuo mienh gorngv waac sapv, yiem wuov jiex daauh dauh gorngv, da'nyeic dauh aengx douc daaih, taux da'faam dauh waac ziouc peux aqv. Gorngv mingh gorngv daaih ziang naaic mv hiuv aqv. Gorngv naaic gorngv haaix nyungc, maaih deix jiez gorn buo joux waac, mingh dangh taux dueiv benx biei biaa joux waac. Mingh taux nqa'haav laai wuov dauh, mbuo naaic gaax ninh, ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Maaih deix ninh gorngv daaih zungv maiv zeiz orqc, yaac aax yaac mv zeiz mbuo bung ndau. Maaih deix gorngv daaih hnangv diqv dien mv baac mv nzoih. Maaih deix jaa daaih camv nyei. Naaiv se mbuo baamh mienh nzengc-nzengc jienh zoux nyei jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv, oix zuqc zoux, oix zuqc longc mbuo nyei sin zaangc nyei nyungc-nyungc weic taaih Ziouv. Mbuo nyei nzuih longc daaih gorngv waac ceix mienh, longc daaih orn mienh, longc daaih bun mienh maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz longc mbuo nyei nzuih caeqv mienh. Longc mbuo nyei m'zing mangc mienh yaac korv-lienh mienh, hnamv mienh. Mv zeiz mangc mienh daaih qaqv longc m'zing hemx mienh. M'zing hnangv daaih nor hemx mienh. Mbuo liemh mienh naaic se mbuo daaih hemx mienh aqv. Naaiv se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se benx haaix setv mienh. Mbuo mingh taux haaix, baengh orn mingh taux wuov, fai mbuo mingh taux haaix, ziouc maaih waac-huv yiem wuov. Naaiv mbuo yaac ginv duqv nyei orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc daaih ziangh hoc yaac lamh nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix ninh nyei baengh orn, ceix ninh nyei hnamv njiec taux meih caux meih nyei hmuangv doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo aengx mangc daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.